tere! Mina olen Annika Lepp, Lepp-Pelps Loos, tegelen seal kommunikatsiooniga. See muidugi on huvitav, et mina esinen peale ettekannet, kus ma tegelikult kuulsin üsna palju huvitavad hinnanguid nii loomakaitsest kui loomaõigustest tööle. Võib-olla tuleb seal teile üllatusena, aga me tegelikult teeme koostööd jahimeestega. Meil on üsna palju viisi huvisid. Ja tegelikult oleme me saanud neid palju abi ja nad on meid nii mõnedki asjaga abistanud, aga ma räägin sellest kohe täpsemalt, kui ettekanne tööle läheb. No, ma anna hea noo. Noo ka tegelikult. Tutvustan natuke loovus, paad millal ta tegeleme. Loovused on tegelikult selline mõtlu, et see sai loodud ühe lobigruppi kinni. Me tegime lobitööd kolme organisatsiooniga cirka aasta ja siis sel hetkel meie tegelikult tundus, et oleks tõhusam, kui me koondume ühe konkreetse ühingu alla ja jätkame seal kõik koos. Me tegelikult kuulsime ka vastupidisi arvamusi, et võib-olla on parem, kui me teeme seda mitme organisatsiooni alt, siis on just kui nagu mõju suurem ja jätab kuidagi mulje, et meil on rohkem. Aga me siiski nägime rohkem plusse sellel, kui me tegutseme koos ja saame ühiselt strateegiat paika panna ja ühiselt asju ajada. Kui Tiit esimesel päeval oma avasõnas rääkis sellest, kuidas terminitel on tähtsus, siis ka meie valisime oma organisatsiooni nimeks loomade eestkoste organisatsioon Loomus, ehk et me tegeleme loomade eestkostega. Me ei ole ei animal welfare ega animal rights, vaid animal advocacy inglise keeles, mis sisuliselt rohkem rõhub sellele, et me tegelemegi lobitööga. Meie eesmärk ongi muuta poliitikat ja osaleda väga aktiivselt seadusloomes. Ja siin ma olen kirjutanud üles ka meie eesmärki pikemalt looma temaatika tähtsuse tõstmine Eesti ühiskonnas, loomasõbraliku mõtlemise, käitumise ja tarvimise leviku suurendamine ja loomakaitse poliitika kujundamine. Me teeme tööd iga päev. Meil on, miks ma panin 2+1 töötajad, sellepärast, et nüüd mul on hea meel öelda, et alates aprillist on meil olemas ka projekti juht, saime toetust kodaniku ühiskonna sihtkapitalilt. Ja seni olime me kahekesi, meil on juhataja, kes on ka ainuke juhatuse liige, ja mina, kes ma siis tegelen kommunikatsiooniga ja otsapidiga turundusega. Meil on vabatahtlikud tegelevad peamiselt väikeste juppidega, tõlketööd, kujundused, kas või lendlehtede jagamine, ühesõnaga mingid sellised väikesed asjad, mida on kerge nagu muu tegevuse kõrvalt enda kaele võtta. Meil on 41 liiget, seda ei ole palju, aga see on sihilikult niimoodi, et meie eesmärk tõesti ei ole kuidagi miskipid nagu laiendada organisatsiooni. Me pigem oma mõju näitame sellega, kui palju on meil jälgeid kas või Facebookis või kui palju me suudame petitsioonidele allkirju koguda, kui palju inimesi tuleb meeleavaldusele ja nii edasi. Et liikmed on tegelikult sellised, nad on erinevad elualade esindajad, nad on olnud tegelikult aktiivsed nii looma kui loodus kaitsevaltkonnas juba aastaid ja loomusel on ka selline nagu reegel, et loomuse liitmaks saamisel on vaja kahe olemasoleva liikmesoovitust. Meil on toetaja liikmestatuut. Toetaja liige on siis inimene, kes ei saa regulaarselt osaleda mitte siin loomuse töös, vaid ta ei saa nagu osa võtta meie tegemistest, aga ta on annetaja. Ja kui ta soovib, tal on võimalik saada toetaja liikmeks, mis annab teile õiguse aeg-ajalt sõnasekka öelda. Ja toetajaid tavalisi püsi annetajaid on loomuse 80. Ja me tegeleme peamiselt loomadega, keda kasutatakse karusloomaga
kasvatatakse karusloomafarmides, keda kasvatatakse katselaborites, põllumajandusloomadega ja selliste loomadega, keda siis ekspluateeritakse meelelahutustööstuses. See tähendab seda, et lemmikloomad ei ole otseselt meie huviorbiidis, kui keegi meid mingit hinnangut küsib, siis me seda anname, aga me ei tegele selliste teemadega, selleks on olemas muud organisatsioonid. Ja põhiline töö, mida me siis teeme, ongi just teavitustöö ja seadusandluses osalemine. Väga oluline meie jaoks on ka nagu ma endam ütlesin, et võrgustikud, koostöö nii Eestis kui välismaal. Me oleme päris mitme välismaise võrgustiku liikmed ja samamoodi ka Eestis on meil loomakaitseorganisatsioonide võrgustik, kus me jagame omavahel infot ja kampaaniad, infot selle kohta, millal üks või teine kampaani tuleb või kui on saatud mingit muud huvitavat infot, võib-olla ka mõni teadusartikkel on välja tulnud, mida me kõik usinusti laeme. Ja ma keskendun siin praegu põgusalt kahele olulisele teemale, millega me oleme tegelenud siis alates maist 2014 intensiivselt. Ja need on karusloomafarmide keelustamine Eestis ja metsloomade kasutamine tsirkuses ja selle keelustamine Eestis. Et kuidas me sellele teemale läheme? Esialgu me teeme tegevusplaani ja vastavalt tegevusplaanile kommunikatsiooniplaani. Meil ei ole üldiselt mitte midagi juhuslikku, kui selleks pole vajadust, kui ei tule kuskilt mingi info, mis nõuab meil tegutsemist kiiresti, siis me ka seda teeme ja siis sel juhul me muudame ka oma tegevusplaani ja ka kommunikatsiooniplaani. Mul on põhimõtteliselt, need mõlemad plaanid on kaks Excel tabelit, mis mängivad koos. Kommunikatsiooniplaan on mul selline värviline plaan, kus ma panen paika erinevad meediategevused, siis millega ma saan toetada neid tegevusi, mis on tegevusplaanis kirjas. Väiksed kampaaniad, mis toetavad eesmärki, samamoodi petitsioonid, tolle sama karusloomafarmide keelustamise vastu õnnestus meil koguda 10,000 allkirja ja me olime üks esimestest organisatsioonidest, kes kasutas võimalust siis viia need allkirjad Riigikokku selleks, et algatada seadusmuudatuse menetlus. Me kaasame väga palju kuulsusi oma kampaanitesse, ka rahvusvahelisi kuulsusi. Mis ma tahan tegelikult sellaiste tuntud kultuuri või muus valdkonnas tegelevate inimeste kohta öelda, et siin on plussid ja miinused. Ma tean näiteks, et Swedbankal vist on selline lugu, et enam ei kaasa väga palju tuntud inimesi sellepärast, et see võib moel või teisel nagu kuidagi tekitada olukorra, kus selle inimese tegevus mängib sõnumile vastu. Üks näide on näiteks Gunnar Grapsist, kes kunagi reklaamis Swedbanka või siis tollase Hansapanga pensionifond, kus ta nii-öelda mängis siis õnneliku pensionäri kuskil soojal maal. Me teame kõik, mis tegelikult juhtus selle geniaalse muusikuga. Et jah, et nende ütleme, et tuntud inimeste kasutamisel on omad head ja väed, aga üldiselt Eestis vähemasti meie kampaaniat puhul on sellega hästi läinud sellepärast, et meil on vaja nende erinevate elualade inimeste näol. Me tegelikult jõuame erinevate sihtgruppideni. Kui meil on üks ja väga oluline sihtgrupp on avalikus, siis see avalikus läheb nagu väikesteks gruppideks veel laiali, et meil on olemas erinevate valdkondade esindajad, erinevas vanuses inimesed ja nii edasi. Manifest oli meil ja siia maali ka on see aktiivne, mis koondab neid ettevõtteid ja organisatsioone, mitte eraisikud ettevõtteid ja organisatsioone, kes toetab karusloomafarmide ja keelustamist ja metsloomade kasutamise keelustamist Eestis. Ja neid on meil praegu cirka 90.
ja 14 pöördumine me nimetame seda selliseks, me kogusime 14 ka avaliku elu tegelast, kes kirjutasid valitsusele siis, kui meie petitsioon läks sinna arutlusse ja valitsusele palvega keelustada karusloomafarmid Eestis. Me väga palju kohtume ka inimestega silmas silma, kõiksuguste erinevate huvigruppidega ja sihtgruppidega olgu siis need siis kohalikud elanikud, mingis piirkonnas meie vabatahtlikud poliitikud loomulikult, ametkonnad, ametnikud ja igapäevane meediatöö. Selleks olen mina olemas. Ja siia alla loomulikult kuulub ka sotsiaalmeedia, kus me oleme ka väga aktiivsed, et me ikkagi igapäev postitame midagi ja võib-olla siia 2 korda päevas ja meil on üsna aktiivne jälgeskond ka. Kui te soovite mingi vaatama loomuse kontod on igal pool olemas Instagramis, Twitteris, Facebookis nii edasi, YouTube. Ja loomulikult avameedia. Et siin ma varsti tuleb üks väike slaid selle kohta. Ja nagu ma mainisin, kohalik rahvusvaheline koostöö, erinev võrgustikud, kes aitavad me seda sõnumit viia ka rahvusvahelisele areenile. Nagu me teame, siis Eesti inimesed ikka hoolivad sellest, mida meist elanud arvab, nii et meie oleme nagu levitanud ka seda infot siin Eestis, et välismaal teatakse, mis meil siin toimub, mis tehakse, kuidas asjad lähevad ja kuidas asjad on. Me korraldame aeg-ajalt ka meeleavaldusi, kui me seda teeme, siis me teeme seda suurelt. Mul on ka siin mõned pildid tulemas, ma näitan hiljem. Samamoodi seminarid, konverentsid, erinevad näitused, filmiesitlusi teeme. Uurime ka avaliku arvamust regulaarselt. Natukene on infomaterjale ka, aga mitte väga palju. Et meie ka nagu väga ei toeta millist paveri raiskamist, aga meil on olnud meid hästi tarvis ja need on ka olnud tõhused. Me küsitleme poliitikuid enne valimisi. See on nagu, kui kuskil on mingid valimised, meie on kohal. Et olgu see siis kas Euroopa parlamendi valimised, kohaliku omavalitsuse valimised, siin Eesti parlamendi valimised. Ja nüüd järgmisel aastal me teeme seda jälle. Ja nüüd 2017, kui olid KOV-ide valimised, siis me tegelikult viitsime kokku erinevate organisatsioonide küsimused. Loomakaitse küsimused erinevatest valdkondadest. Ja see oli üsna hea mõte. Ja siis õpidest ma juba rääksin ja mis on meil hästi oluline on see, et me üritame leida ühisosa, et me ei lähe oma sõnumiga lihtsalt peale, et me leiame selle ühisosa ja me ehitame sealt edasi selle ühise tee. Et nagu ma ütlesin ka, et ka jahimehed aitavad meid, sest väga palju jahimehi on sellised, kes ei toeta ei karusloma farme, ei ka metsloomade kasvatamist tsirkuses. Siin on lihtsalt mõned näited sellest, mis moodi me nagu sõnumit visuaalselt edastame. Meil on ka muu hulgas selline asi nagu Fair Free Retailer, mida me Eestis veame. Ehk see on karusloma vaba liit, millega on Eestist liitunud juba cirka 17 Eesti moeloojat, kaasatud Reet Taus. Need plakatid olid igal pool. Aleksei on meil öelnud paar head sõna karusloma kaitseks. Ja mis ma siin üleval pool tuun välja, mulle tundub, et see on väga hea märk, kui sõnum on juba sellisel kujul kohale jõudnud, et see ilmub ilma meie teadmata mingis koomiksis. Et kui mingi asi läheb juba nagu sellise nagu rahva teadusesse. Ma nüüd saaks nuppuga edas võtada. Minu olis siin töötada vahest. Ei, ma nüüd siin ka jõudnud. Ja siin on paar näidet sellest, kes on meil appi tulnud välismaalt. Ryan Mayga tegelesin ma ise umbes pool aastat, kuni lõpuks on saina väga toreda statementi temalt. Ja me lasime selle kohe ka välja. See võeti hästi vastu.
ja Meena Suvari, kes on Eesti juurtega Hollywoodi näitleja, saatis ka omalt poolt peaministrile kirja. Siin on üks film, mis jooksis ETV2, mida me tegelikult tutvustasime ETV-le ja see oli puhtalt nende otsus, et see film kaua võtta, sest see film on tõepoolest väga-väga hea. Ma soovitan kõigil vaadata, kes ei ole seda veel näinud, see on Inside Fur, Norra film, Norra karustava farmidest. Tõesti väga hea film ja ta on ka nagu filmi keele poolest väga-väga nauditav ja ta ei ole nii hirmus, kui võib-olla võiks arvata. Siin on lihtsalt, ma võtsin kokku selle, kui palju on loomust mainitud meedias. Iseenesest me ei aja taga nagu mainimiste arvu, vaid miks see meie jaoks oluline on, meie sõnumi tugevus sõltub sellest, kui hästi see meedias levib ja kui tõsiselt neid võetakse, sest need teemad on mainitud seoses sellega meie tegevustega, et meist ei räägita lihtsalt kui loomusest kunagi, et üldiselt on need alati seotud kas karusnava farmidega või metsloomadega, nüüd ka muidugi haidega, keda tahetakse Eestisse tuua. Erinevad teemad, millega seoses siis meid on mainitud ja siin on näha siis see, kuidas see mainimiste arv on nagu aasta-aastalt tõusnud. Siin on lihtsalt üks pilt sellest, kuidas millega on milline seis hetkel on karusnava farmide keelustamisega Eestis. Eelmisel aastal siis oli ta Riigikogus esimest korda tegelikult Eestis oli üldse karusnava farmide keelustamise eelnõu Riigikogu saalis. Tulemus võib tunduda, et ei ole positiivne, tegelikult on, sest me alustasime tühjalt kohalt ja me jõudsime olukorda, kus 24 Riigikogu liiget, kelle pildid siin ilustis äravad, ütlesid seadusmuudatusele jah ja 49 olid vastu. Aga olukord on nüüd muutunud ja tegelikult karusnava farmide keelustamise poolt on veelgi rohkem poliitikuid kohalike omavalitsuste valimiste siis 20 kõige populaarsemat inimest, kes on kõige rohkem hääli. Nende hulgas oli siis 50% neist, kes toetavad karusnava farmide keelustamist Eestis. Ja selle eelmise teemaga muidugi me läheme edasi ja tegeleme hoogsalt. Teine teema on loomatsirkuste keelustamine, sarnased tegevused, nagu karusnava farmide pool. Aga looma, miks, võib-olla ma olen natuke selgitanud, miks see pilt on siin selline kurb. Loomatsirkuste keelustamise kampaania sai hoo sisse ja jõudis rahva teaduseni siis, kui Eestis suri Element Medi, kes toodi siia Saksamaalt, kes oli halvatud, haige, 49-aastane element. Meil oli info selle kohta olemas, me nägime väga palju vaeva, et seda infot edastada ametnikele ja aidata elementi. Meil oli tema jaoks olemas tegelikult ka juba turvakoht, kus ta saaks oma vanaduspõlve veeta elementide varjupaigas. Aga meil ei õnnestunud teda päästa, sest juunikuus 2013 ta suri siin Eestis, sest et ta viidi Narva jõkke ujuma ja aga ta lont ta ei suutnud oma lonti nagu vee peale tõsta ja põhimõtteliselt ta lämbus. Siin on muidugi erinevad arvamusi, et mis põhjus oli, aga ma arvan, et see ei olegi nii oluline. Ma arvan, et oluline on see, et rahva teaduseni jõudis see info selle kohta, et võib-olla siiski ei ole metsloma koht meele lahutas areenil. Ja jällegi jälle, et kõik samad asjad, mis ka karusnava farmide puhul ja jällegi minu suurepärased värvised Excel tabelid. Siin on üks kampaania, mis oli nii Eestis kui tegelikult ka välismaal. Ja see on selline huvitav asi, et see on 3D pildid. Meil õnnestus sellega jõuda ka kinodesse nii Eestis kui Apollo oli Tartus või Pärnus. Ühesõnaga nii Tallinnas kui ka Kas Tartus või Pärnus. Ja seda näidati siis
enne filme oli selline meie liikuv pilt nagu videokujutis. Ja väga õnnestunud tegevus selle kampaania käigus oli laste joonistusvõistlus, mille teemaks oli siis ka metsloomad tsirkuses ja miks nad seal ei peaks olema. Ja meil oli auhinnaks Cirque du Soleil piletid ja muud igasugused ronimisministeeriumi piletid ja nii edasi. Et see oli nagu lastele väga vahva väljakutse ja me saime väga maailma kõige südamlikumaid pilte. Me saime neid üle 200, need on kõik meil Facebookis olemas. Kellegi tegi kui neid vaadati, mis nüüd on seal olemas. Ja nad on tõesti armused. Ja mis oli väga, väga kihvt oli see, et õpetajad lausa võtsid ette ja panid terve klassi joonistama, nii et me saime nagu klasside kaupa neid pilte. See oli ääretult armas tõesti. Ja siin on mõned pildid meie meeleavaldustest. Siin üleval see kõige väiksem pilt seal on üle 300 inimese Toompeal, kes kõik nõuavad karusnava farmide keelustamist Eestis. Siis need kaks keskmist pilti siin üleval ja all on tsirkuse vastased meeleavaldused. Siis just metsloomade tsirkus kasutamise vastu. Ja see neljas pilt seal all on Helsingis tehtud, nagu võib-olla keegi aru saab. Me teeme väga tihedat koostööd välismaa loomakaitse ja organisatsioonidega. Ja üks neist on Animaalia, kes on üks Soome kõige suurimad loomakaitse organisatsioone. Ja siin me tegime ühise meeleavalduse karusnava farmide keelustamise poolt. Siin on meie kõige hilisem uuring, mille viis läbi Kantar Emor. Siin on näha, et 69% vastanutest, see vanusvahe oli siis 15 kuni 75 vist ja siis valim oli natuke üle 500. 69% inimestest leiab, et nad ei toeta loomade kasvatamist farmides nende karusnaha saamise eesmärgil. Ja 75% inimestest ei toeta metsloomade kasutamist tsirkuses. Ma pean nüüd ütlema, et see teine number üllatas mind palju rohkem kui esimene. Sest et aasta aega tagasi jaanuaris 2016 tegime uuringu, mille numbrid oli vastavalt umbes 68%. Ja see teine, et seda teist me tegelikult ei avaldanudki, sest see oli alla 50%. Ja väga suur poolehoid metsloomade kasutamisele tsirkuses oli venekeelse elanikkonna hulgas. Tuleb välja, et see info on ka neile levinud aasta jooksul. Või ütleme, selline sisemine sõike eetiline teadmine, et metsloomad ei kuulu tsirkuse areenile. Ja selle üle me oleme kõik ääretult õnnelikud ja loomulikult me avaldasime selle info suure hurraaga. Ja üksteise järel hakkasid erinevad linnad, siis neil ei ole õigus küll keelustada metsloomade kasutamist tsirkuses, aga nende pädevuses, aga pigem nad ütlesid välja sõnumi, et nad ei soovi oma territooriumile selliseid tsirkuseid, kus kasutatakse metsloomi. Ja neid oli, ja mõnes me pidime lausa kohal käima ja ettekannad tegema, üks neist oli Viljandi. Nii et Viljandi, Tallinn, Pärnu, Tartu üksteise järel kuulutasid, et aitab väljast. Ja 26. september 2017 oli Riigikogus viimane hääletus, kus hääletati siis seadusmuudatuse poolt, et sisuliselt metsloomad kasutamine tsirkuses keelustatakse Eestis. Ja nagu siin maailma kõige udusemalt pildilt on näha, käsi ilmselt värisesti hoogsalt, et polnud mitte ühtegi sellist, kes oleks olnud vastu, mõnedki puudusid. Ainult üks erapooletu, kõik ülejäänud poolt. See oli väga ilus värviline pilt siin. Ja nagu ma meidist rääkisin, et sedasi. Et me tegelikult lubasime, et nüüd teeme seda. Ja ma olen nüüd lõpetanud, aga ma tahan öelda seda, et suurte asjade muutmisel on vaja kannatust. Et ma tahaksin väga soovitada, mulle meeldib Taaniel Vaariku pisike lugu Memokraadis sellest, kuidas asjad ei muutu üle öö,
kuidas ei ole nii, et käib kuskil mingi pauk ja see asi on muutunud, vaid et see võtab aega tilga haaval, et räägitakse, et loomad ei liitatud ühe päevaga, kuid ta ka ei langinud laloda. Et see on väga motiveeriv tõdemus. Aga ta on väga huvitav ettekanne ja ma kasutan ära võimalust küsida kohe. Te ei esidat olnud nagu eelnevad tööetapid, kuidas ühe projektiga tegeletakse. Siin on kaks küsimust koos, et kõigepealt milline etapp tundub teile endale kõige keerulisem ja milline on teie järgmine suurem projekt? Tegelikult ma vastan seda teist poolt enne, et Hetkel me kogulme allkirju selle vastu, et Eestisse ei toodaks akvaariumisse haisid järvest. Ei tahetakse teha selline perekeskus Tirhamisse, juba mõned on teist kuulnud. Ja me oleme kogunud umbes 14 000 allkirja selle vastu ja meil on tulemas meeleavaldus järgmisel neljapäeval EAS. EAS tahab seda projekti toetada 2,5 miljoni euroga. Ja kogu selle projekti maksumus on väidetavalt 5 miljonit eurot. Nii et just hetkel on meil haid väga esiplaanil. Ja siis jah, et milline on kõige raskem? Mitte miski ei ole kerge. Tegelikult me tegeleme väga konfliktse ja keerulise valdkonna. Väga palju neid, kes on meie peale vihased. Muidu me saame igasugused ähvardused. Huvitav kombel seda, mida kirjutatakse jahimeste kohta, kirjutatakse ka loomi kaitsvate inimeste kohta. Et väga sarnased kommentaarid. Ja ma isiklikult olen saanud ka tapmisähvardusi, nii et siin ei ole midagi erilist. Kõik on keeruline just selle tõttu, et see valdkond ei ole selline lilleline ja tore vahva. Et me tegeleme raskete teemadega, kus tõesti me näeme vaeva sellega, et leida erinevate huvigruppide ja sihtgruppide vahel ühisosi. Näeme väga palju vaeva sellega. Ma küsin, et semiootiku positsioonilt. Üks selline strateegia, mida teie ja ka teiselt loomadega tegelevad organisatsioonid näivad tihti kasutavad, on selline samastamise või samastumise põhine kommunikatsioonistrateegia. Et siis selline üleskutse inimestele mõelda ennast selle looma positsiooni, kes seal kusagil kuulis on või sirkuses. Et miks seda nii palju kasutatakse? Kas see on efektiivne? Kas siin on mingid ajaloolised põhjused? Ja kas sellega on seotud ka mõned, noh, ütleme sellised ohud või võimalikud tõlgendused, mida ei ole nagu mõeldud, siis kommunikeerija poolega, et natuke võib-olla seda rääkida või kommenteerida. Kas sul äkki on mingisugune konkreetne näide tuua, äkki ma saan seda kommenteerida? Ma arvan, et üks nendest piltidest, millega sa alustasid seal, et äkki siis selle tausta lahti rääkida? Jah, need nukud tõrguvad siin. Aga... See oli vist Ivo Uukivi või kõik näitleja ja siis... Jah. Ivo Uukiviga on selline lugu ja mitte ainult Ivo Uukiviga, vaid ka kõikide teiste meie kampaanites osalevad inimestega. Me palume neil ise rääkida. Meie ei pane neile sõnu suhu. See on Ivo Uukivi, kes on selle kirjutanud. Selles kampaanis oli 22 kuulsat tegijat ja nad kõik oma käega kirjutasid üles, mida nemad arvavad, miks karusnama karm ei kuul vastasse. Kas ta tolle siis 16 või 15. Ja sõnaga, et jah, ma võib-olla siis siin on ka tegelikult kujutatud, et elu on vangistuseks, et meie näeme seda kui vangistust, et kas ka rebanest ta näeb. Jah, nii on lihtsam jõuda sõnumiga siis sõnumisaa ja nii, sest et ta niikui nii teeb seda. Ta niikui nii samastab ennast selle üksiku loomaga. Me võtame alati ühe kogu.
konkreetse isendi, me ei saa rääkida mingisugusest massist, me võtame välja ühe isendi ja me räägime tema lugu. Et see, noh, ma ei tea, kas see nii on, et see ebane tunneb, et ta on nüüd vangis, aga tal on kindlasti väga ebamugav ja seda me teame, selle kohta on ka teaduspõhine tõestus olemas. Nii et me ei lähe kindlasti üle piiri, me ei toeta, ma ei tea, mingisuguseid loomade samastamist inimestega otses, et noh, kõik igasugused, mis need on, loomade riietamised, inimeste sarnasteks ja nii edasi, et noh, see on juba naiivsus. Aga noh, kuskil mingisugune, me peame tekitama selle sideme ikkagi, et me ei saa nagu liiga võõraks jätta seda looma inimese jaoks. Ja me räägime ikkagi nagu laiemast avalikusest. Aitäh!